we would like to give you a little bit information about our facilities such as toilets, smoking areas, and also our safety floats, and of course our clock on the bridge of Ramadan. So we do hope you enjoy your stay. First, I'd like to give you Mr. Ken for Thai language. ขอบคุณนะคะ Thank you. ครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันลอยกระทงนะครับขอทุกท่านมีความสุขมากนะครับยินดีต้อนรับสู่บรรยากาศขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจจะส่งน้ำกันออกเป็นทะเลเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันที่วันลอยกระทงลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง
到满月亮的美景。So everybody please do mind your head. Everybody please sit down. Mind your head, guys. Alright, everybody look at the bridge, please. Mind your head. In 1, 2, 3. Welcome under the bridge of Ramawan. Yay! The Temple of the Dawn. It's also a Buddhist temple and major landmark on the west bank of Chao Phraya River. Wat Arun was built in the days of Thailand's ancient capital of Ayutthaya and was originally called as Wat Bangkok. So once again, please welcome on the left side of the boat we have Wat Arun Temple. ครับผมท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้ด้านซ้ายของเรือนะครับที่เราเห็นพระอุโบสถครับผมพระปรางนะครับขออภัยนะครับพระปรางครับผมก็คือวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับหรือวัดแจ้งนะครับตอนนี้สวยงามมากนะครับถ่ายรูปได้นะครับท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้เรือกำลังเล่นผ่านด้านซ้ายของเรือครับผมวัดอรุณราชวรารามครับเชิญ Alright, right now guys, we're gonna take a break for a while. It's time for my break, finally. But please do not go anywhere because right now we're gonna give you our second show. Ladies and gentlemen, please welcome the White Orchid Star Show. Thank you, see you later. If you looked inside of me, would it be the same thing that I see? A heart of endless dreams, so much I wanna give. Now I'm dancing in the light, finally feel alive. It's what I need to set it free. I'm gonna fly so high, I'm gonna reach the sky. I'm gonna be
가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 저기 여자